Mi ta kere ku Evelyn Wever Croes ta duna kontenido na su universidat di korupshon. El a bisa na vários okashon ku e no ke asosiá su mes ku hende korupto i nos a mira ku tur hende rònt di dje un bechi ta wòrdu investigá. Ke mi por yega na otro konklushon ku nan tur ta korupto i e tambe. Laga nos ta duidelik di un par di kos. Evelyn Wever Croes nunka mester a nombra Glenbert Croes komo minister pasobra Glenbert Croes ta un hende ku tin un posishon dudoso. I ku ami komo minister van Justisia sa sierto kosnan i mas hende den Justisia sa nan ku ami te dia di awe tin duda kon überhaupt Glender a pasa un screening pa bira minister di Justisia. Asina bo tin mas di minister nei. Bo tin minister por ehempel Andy Croes ku nos tur sa kiko el a hasi i asina mi por menshona mas nomber pero laat mi focus awor aki riba Glender Croes. Pa kuminsá bo no mester a bira minister. Kon ta posibel ku e meneer ke ta minister di awe? Ta e prome pregunta mi ta hasi. Number dos, bo a bira minister anto bo a disidi awor ku bo ta atende ku estranheria anto ki bo ta hasi? Bo ta kita tur e outoridat ku tin serka direkteur ku semper ta kana, bo ta kita e trese na bo ofisina. Kua minister ta bai buska e doló di kabes ei pa trese na su ofisina si no tin un atenshon adishonal kuné, un intenshon adishonal? I e intenshon adishonal ei ta pa bo logra sierto kosnan, probechonan personal. E kan nit anders. Sea ku bo ke logra di bisa hende ku bo a firma nan koop awor bo ta pa bo òf ku pa logra algu anto bo ke algu otro, no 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 por otro. Di tres. Bo ta duna e minister aki un kartera kaminda ku e ta haña labor i e ta haña pa desishon riba tereno, riba dunamentu di permiso di biaha. Dos konan ku feitelijk mester separá for di otro pa bo tin checks and balances. Bo a pone nan tur dos den su man. Pero bo ta puntra bo mes, Evelyn, no sa mihó ku es Evelyn? No tur hende mi ken ku bai skol tòg? Mi ken bo tin ministernan den su kartera? Bèrdat tin den ku no sa konta i no sa lesa, pero Evelyn Wever-Croes no ta un di nan. Evelyn Wever-Croes sa kalkulá. Calculator ami ta yele persona ku ta kontribuí i fomentá korupshon. Anto ku tin investigashon, ma nan a bisa na vários okashon, ami no tin muchu konfiansa mas esei di tur e konan ku mi a mira OM hasi den OM. Pero mi tin ku bisa bo si ku e ta, manera bo a bisa, un un situashon hopi bergonsoso kada bes di nobo ku bo ta mira den sentro di gobernashon ku bo tin ku outoridat tin ku drenta hasi e kos ku nan ta hasi aki. Na di dos lugá, mi ta bisa ku nos no a spera otro si, pasobra algun siman pasá, nos mas ku okashon nos a siña, pero algun siman pasá trobe nos a bini ku un moshon di deskonfiansa kontra di e minister aki pa e maneho desastroso ku e di banda riba e tereno di estranheria. E biaha aki mi tin ku bisa nuebe miembro di, no, si ku mi ta nuebe, ocho di nos a vota e biaha aki kontra Glenber su maneho, nos a vota pro e moshon. Segun mi ta tin un miembro di oposishon ku a sostené maneho di Glenber, anto el a bisa ku e ta sostené maneho aki pasobra ku lo ta tin otro ministernan ku a kometé korupshon den pasado. Ta tin un miembro di parlamento di oposishon ku a bandoná sala dunando asina e sosten na e maneho di e minister aki. Esaki no ta e promé bia, nos a hasié mas ku un bia pasobra day one ta duidelik pa nos ke meneer ke hasi. Pero no lubidá e meneer aki ta e mesun meneer ku a kometé yen di porkeria ku Fase. Nos sa kiko a sosdé ku Fase, kiko a pasa, Parlamento hunto ku Raiz a bini bin aprobá e maneho ku e manera ke hiba. Ke men e gai aki ta un desaster, ma tende poko di ta papia kosnan bruhá i ma puntra si ta kos si ta dal pasobra ku no ta normal e konan ke ta papia, pero wat mij betreft e manera aki no ta tin mag di pa kuminsá ni ta den e senta ei ke men no bin puntra e mes ora ki si mi ta haña ke mester ta òf no. Ami no ta haña ku nunka e mester tin nan. I e nuevo ku sa esei, i una bes ku abo ta pone hende den posishon ku nan por echa baina, ku nan por kometé bagamunderia, e ora mi ta bisa bo ta meskos ku nan. Mi ta bisa mientrastanto si el a deklará esaki den un statement di video etcetera i artíkulonan ku e no ta bon investigashon, investigashon no tin di aber kuné. No, no, mi ta suponé ku ta Donald Trump ta bon investigashon i ta p'esei nan a drenta na kas di su ofisina di su famia na e kas di su famia. Mi ta kere ku Tin un rechtshulpverzoek pa nan investiga Donald Trump na Aruba. Dor esey un tin un investigacion riba dje. Wak, awendia si bo ta bai investigacion bo tin cu entrega e posicion di minister. Anto logicamente, y p'esey ta crea duda tambe den e forma di traha di OM, logicamente cu si nan a merke an y presenta tende ki abo ta e overdachte wor aki, lo entra di nan mas awe, toch? Dus mi ta kere cu e cona aki ta crea mas incertidumbre y mas onduidelijkheid y ami no ta kere cu ta Donald Trump nan ta investigando si. Pero mientras tanto señor presidente di parlamento a pone tambe riba su rednan social, esta señor Vrolijk, el a bisa cu awor tin un ley, manera bo bira verdachte bo tin cu quit, y den e caso aki net niet señor Glenbert Cruz no a no ta verdacht. No ya, pero mi ta bisa bo den caso kinan bo ta mira un proceso caminda cu nan no ta merke aan, siendo cu nan ta drenta tur e camindanan aki. Nos a mira e tempo di Besaril, cu tambe ta nos mester a bay OM, so Besaril a gaña nos tempo toch, ora cu el a bin hopi presion di parlamento y di hendenan di mep mes riba Evelyn, pasobra e ta laga Besaril haci su fechorianan. E tempo aya tambe nan a bisa Besaril un ta verdachte, Besaril no a hasi nada, Besaril a entrega su retiro pasobra cu tin e no ta haña suficiente kindertoelage. Awor aki nan, despues cu nos a bay OM e tempo e bisa tene aki nos ke sa si ta bin investigacion si of no, pasobra Besaril tabata cobrando cen di pueblo sin cu e tabatin derecho riba dje, e ora ey nan a core cuminsa investigacion y nan a kita Besaril fi trabou. Sigur bo ta corda esey? Despues cu nos a bay OM, pasobra Besaril tabata cobra overbrugingstoelage, Ku permiso di Evelyn Wever Croes. E men ami no ten, mi men maak mij niks uit, pa mi e meneer aki, mi no a bisa bo, nunca mag di tabata minister mes, ke men si a worde awor aki aangemerkt como verdachte of no, su maneho ta unu desastroso, tin consecuencia na largo plazo pa e pais y to bisto pa tur hende ke ta bay sta haci ku goedkeuring di Evelyn Wever Croes. Ke men pa ami no ta na orde awor aki si ta verdachte of no, nunca Glenbert Croes mester ta den posicion di minister. El a haci hopi daño na pais Aruba y ta sigui haci daño tur dia. Durante e reunionnan ku nos tabata tin, ku a wòrdu yamá e tempu ei dor di e frakshon di mas huntu ku mi persona di frakshon di avp i nos a diskutí esaki i nos a presentá na e momento ei a base di tur lokual a wòrdu trese dilanti un moshon di deskonfiansa kontra e ministernan aki. Esaki tabata e di dos moshon di deskonfiansa ku nos frakshon a presentá i ku bo ta bisa ku e frakshon ku tin ku sostené e minister ta rechasá. I awor ki bo ta mira ku ta hasi un inval. Mi ta kere ku na momento ku bo ta hasi kos ku no ta bon, hustisia ta kai aden i por mira e kaso ku señora Cathy Paskel a entamá kontra gobièrnu durante e òf ora den e verediktonan bo por a mira riba diferente puntonan ku e minister no a aktua bon i ku lokual ku e bo ta bisa e tempu ei e direktora ta duna komo Conseho e minister ta pone banda di dje y ta tuma un otro decision. Ke men esaki ta nan ta djis ehempelnan chikito pero awoki tin cosnan cu ta pasando, mester por tin cosnan ta pasando y naturalmente husticia mester cana su haci su trabou y cana su caminda. Mi por bisa cu tempo cu tawata e caso cu e personanan di parti di avp a haci henter un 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 escena yama nan pa yama nos te ainda. Pa korupto, ku nos ta sostené korupshon. Tur hende ta haya, bo ta bisa, insulto di parti di e promé minister i awor ki mi ke skucha kiko kiko ta su deklarashon, kon e mes ta reakshoná. Tin diferente kasonan ku a tuma lugá, esun di Aruba Huis, bo tin tambe e kaso di fraude ku vakuna, semper eseinan a wòrdu tapá, skondí bou tòpeit. I awoki bo tin un otro kaso i ban wak nos tin un te asta un ministerio di integridat ku eigenlijk bo ta verwagt mas di dje. I e mes ta haye envolvi den un kaso unda ku el a gewoon kana bai ku bibida i e no a responde manera ku mester ta. E mester a ke men un minister ku ta di integridat bo no por hasi kosnan ku ku ta ku ta kontra di lei bo mester por para bo mester tin un sorto di maatstaf ku bo ta midi tur hende mesun kos i ta parse na Aruba ku e midi ta ta konta solamente pa un un banda i awor ki bo ta mira ku e onderzoek aki ban wak si kon e onderzoek aki ta bai pero mi ta kere ku e minister tabata tin diferente reklamo ku tabatin riba dje. Ami mes na varios ocasion a cuestion'é en cuanto cu e mes ta firma e permisonan, e no ta laga pa e esnan cu ta traha einan firma nan. Esaki ta un cos cu ken ta, semper mi a puntra ken ta control'é? Ken ta controla ora abo mes tin cu firma tur cos? Anto awoki, ya, ban wak con e investigacion ta bay. Mi ta kere cu awoki pueblo por mira cu un medaya tin dos banda y cu ora bo ta midi streng cu bo ta kere cu abo ta esun cu ta punta dede riba otro hende, awoki bo sa kico? E dede ta wòrdu puntá riba bo tambe. Dus mi ta kere ku Aruba mester meresé mihó, meresé un mihó gobièrnu ku esaki i awor ki ta sali na kla ken ta ken.